Ternyata 3 hari menjelang rayu, teruntuk kakak Denai Nurjani di kampung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore ninun lah sampai ke tangan Denai. Denai baco cie percie kato-kato di dalam tu. Yo gak tasadih hati Denai. Ninun ungki-ungki masuk-masuk itu kacik-kacik dulu. Dulu memang kita payah bana ni. Bapak indah ado, mande indah ado. Kita baduo sabatang karo, yatim piatu. Mama nan diarok balantehangan pulo. Nyojua segalo harato paninggalan mande jo ayah kita. Saja itu, ninun tapaso bantiang tulang, mau pah ke sawah urang, untuk mendapat bareh sagantang 2 gantang. Untuk kemakan kita baduo sehari-hari. Dek karena dak ada biaya, tapaso ninun baranti sekolah, sampai sekolah 5 SD saja. Ninun terpaso berhenti sekolah sampai kelas 5. Sama-tomato hanya untuk menyambung hidup kita. Sama-tomato hanya untuk menggadangkan Denai. Lai takkan najuo dek Denai itu mah tu ni. Ninun kakak kandung Denai. Kalau diingat maso-masonan lamu, ke dalam jatuh si ayam matu. Takana waktu kacik Denai sangke itu baru mua 6 tahun. Ninun tompangkan Denai ke rumah orang. Karena ninun pai mau pah ke sawah orang. Lah sanjo hari baru ninun japuk Denai balik. Dulu sehari-hari awak memang makan jo sambal kirai-kirai saja. Atau karambia bagarandang. Baru setiok pakan rabaa, kita makan jo sardencis. Dari ketek ninun jo Denai ndak pernah belanjo. Diminta pitih ke mama 100 rupiah, hanya upek jo caraco nanti bo. Disinan maku hati awak taibo ni. Ninun kakak kandung Denai. Menangis Denai membaca surat ninun. 3 hari 3 malam. Dan tak bisa lalu. Tak bisa tapi ciang ngincik matu. Jauh-jauh pangana Denai dibuat. Babalik ke masuk silam. Semasuk awak kacik-kacik dulu. Mati-matian ninun menyekolahkan Denai. Sampai Denai menjadi sarjana ekonomi. Dak bisa kata baleh jaso ninun dek Denai dok. Sampai mati indak bisa Denai menabuhnya. Sesudah tamat kuliah Denai dibawa ke Rajo di Haji Bahar ke Jakarta. Sampai dan berhasil kini. Itu berkat doa ninun juo. Ninun, bukan Denai pilih, bukan Denai cekeh baragia kan ninun. Wak den hanyo agak berang kanak ninun buyuang karapai. Nan sehari-hari hanyo ongkang-ongkang kaki sajo di rumah. Mabuk-mabuk, minun-minun, serato bajudi sajo karajonyo. Lai den modali inyo manggaleh dulu, membuka usaha, tapi tak ada hasilnya. Ditambah pulo jo orang sumando Denai laki ninun tu. Urangnya pamaleh bana. Da amuh bawa usaha. Karajo hanyo mamikek buruang. Joba buru sajo. Makonyo lah maleh Denai mengirim pitih ke kampung. Ninun kakak kandung Denai. Kini biarlah den bantu ninun sekali lagi. Bisuak dan kirim pitih melalui pos 10 juta.
Pagunokanlah pitih tu untuk menjaput sawah nan tagadai limo ameh ka uda samsuar. Selebihnya pakailah untuk makan sehari-hari de uni. Jo keluarga di siku. Kok santano balabih bukalah usaha dek buyuang karapai. Untuk manggaleh apa nang kanyo galeh. Jadi ini Den minta maaf sekali lagi. Kalau sore Den menyinggung puncak kadauni, jo puncak keluarga nan di kampung. Doakan rasaki Den nai bertambah banyak. Boleh bisa Den naikkan uni pai haji. Jo menaikkan haji ayah jo amak nan lah tiado. Lai taniye lamo di Den tumah ni. Tapi alun juo sampai lai. Karena pitih alun cukui. Uninun kakak kanduang Denai. Sebantalai urang karayo, Denai indak bisa pulang. Karena keadaan nama masuk indak bisa pulang kini. Karena virus corona kini makin menggilo. Jadi, mohon maaf lahir dan batin. Maaf atas segala kealpaan, kekilafan. Dan jangan lupa nih, ziarahlah ke kubu ayah jo amak. Doakan beliau taruh siang jo malam. Dan nan pantiang banani, dan nan paralu banani. Solatlah 5 waktu dan taat. Sarato rajin-rajinlah mengaji. Wassalam, Adi Uni Haji Sultan.